So dito karon sa banda sa Midas nga farm to market road paingon dito sa linaw ning dalan. So jogging ta. Dili jogging. So mag exercise ta. Liyo ka sa maglakaw jogging kay dito lang jogging basi bubuto ang dito. Diba? Ito sa mga natin naman sa pero magdali ka kung sigmupos na kagawa no lighting di ba sabtan kala ko melihat tatapan bola matamu seakan kau bawa aku terbang bersamamu melayang-layang di atas langit biru bahwa jauh hatiku ikut bersamamu hatiku gembira sungguh tak kuduga mimpi ini memang benar-benar jadi nyata hey girl I really like you ku tak mau jauh dari kamu I just wanna be with you and I just wanna be with you delikado din yung tabo I just wanna be with you dapat space and I just wanna be with you tiap hari ku pandang foto indah wajahmu terpampang di dinding tiap sudut-sudut rumahku senyuman di bibirmu berikan arti bagiku wahai kekasihku aku cinta padamu serasa dunia milik kita berdua yang lain mah hanya cukup menonton saja ku bahagia serasa di surga didampingi wanita yang selalu ku puja yang lipatan dapat ini menjar kamu kagak ini I just wanna be with you I just wanna be with you basah ke gitu I just wanna be with you halu kapayawan sudah halu lagi I just wanna be with you I just wanna be with you hindi kan sa pagdito I just wanna be basta with ito you din mo rin bago tumatik ay yun I just wanna be with you bayang bigla ano yung tuyo din I just wanna be with you muna ito trabaho ito din meron daan na wama daan ko na ito ma suot-suot na ito hindi timing pa kung ikaw uhawon na ay shower of blessing testingan na ito dehog ulit tamis ang lasa ito diri banda kaya dito sa tugob nga tubig malinamnam ang kwan tubig pagbalik na to ani daga na ta o naibasakan diri diya yan mga bahay diri tapi basak tanuman ay langgam to lupad so diyan ta sa last na semento dito kuan pa to nga pilot pa nga paghihimo og kuan dan pero wa pa mamaw diyan ta mga taog lakaw so sumunod ni ang last diri nga semento o wala ang semento di ta kay niabot naman ni og mga hapit kilometro itong lakaw so maro to atong update o hasta la vista baby bye bye.